Naleqqap tunngaviusumik anguniagai kommunimut Inatsisartunullu qineqqusaarnissamut aallaaviusussat partiip siulittaasuata siulittaasullu tulliata saqqummiuppaat. Nunattalu nammineq oqartussaalluni naalagaaffinngornissaa piaartumik aallartinneqarnissaa partiimit anguniarneqarpoq. Naalagaaffinngornissaq massakkut timitalerlugu alloriarnissamut uagut piareersimalluta qineqqusaarnermi saqqummiisaqattaassaagut. Tallimanngornermi januaarip ulluisa 31-anni Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Kuno Fencker-ip partiimut Siumumut ilaasortaajunnaarnissaa Nuummi immikkoortortaqarfiup kaammattuutigaa. Siumup ingerlatsinera isumaqatigiunnaarsimagaanni isumaqatiginerusat orninneqassapput. Jørgen Wæver Johansen taama oqarpoq. Aamma ippassaq ullumi aqagulu suleqatigiinnerup taassuma ingerlanissaa naatsorsuutigisariaqarparput. Múte Bourup Egedep Naalakkersuisut nunanut allanut politikkikkut attaveqarnermi attaveqartuusassasut tusagassiorfinnut katersortitsinermini oqaatigaa. Inatsisartunut Siumumit ilaasortap Kuno Fencker-ip naalakkersuisooqatimi nunanut allanut tunngasunut politikkeralugu suleriaaserisaat tunuliaqutsinngilaa. Arlaannik inatsimmi siunnersuuteqartoqanngippat uanga taaseqataasinnaanerinillu periarfissinneqarlunga tassani inissisimanngilanga. Kuno Fencker Siumup Nuup immikkoortortaqarfianut ilaasortaavoq. Siumut Nuummi immikkoortortaqarfiani siulittaasup Kuno Fencker Siumumut ilaasortaajunnaarnissaanik kaammattorpaa. Siumup Inatsisartuni ingerlatsinerat imaluunniit Siumup naalakkersuisuni ingerlatseqataanera isumaqatigiunnaarsimagaanni taanna soorunami kialluunniit kiffanngissuseqarfigivaa taamatut isumaqarfigissallugu. Kisianni taava nammineq inersimasutut aamma alloriartariaqarpoq isumaqatiginerusat ornillugit. Jørgen Wæver Johansen taama oqarpoq nangillunilu. Allatut isumaqarneq tassaavoq siunnerfigineqartunik isumaqatigiissutigineqarsimasunik ataqqinninngani pissusilersorneq. Tamannalu matumani pisoq, uteqqiattumik pisoq, tamatta takusinnaavarput. Siumup malittarisassai naapertorlugit partiip immikkoortortaqarfiisa ilaasortaminnik ilaasortaajunnaarsitsinissaat imaaliallaannagassaanngilaq. Inatsisartunulli Siumup gruppiata gruppimi ilaasortaqatiminnik siulersuisuunerit akuersissuteqarneratigut ilaasortaajunnaarsitsisinnaapput. Jørgen Wæver Johansenip Kuno Fenckerimut ilaasortaajunnaaqqusilluni kaammattuutini nammineq iliuuseqarfigisinnaanngilaa. Kuno Fenckerillu Siumumut ilaasortaaginnarnissaa tulluartuunersoq Siumumit Inatsisartunut ilaasortanut siulersuisuunernullu naliliiffigeqquaa. Taannalu tassa isumaga naapertorlugu Siumup Inatsisartuni gruppiata naliliiffigisariaqarpaa siulersuisuunerit paaseqatigalugit. KNR-ip Siumumut akisussaanerpaaq siulittaasoq Erik Jensen pisoq pillugu apersorumallugu attaveqarfigisaraluarpaa, taannali saaffiginnissutinut qisuarianngilaq. Kommunimut aprilip aallaqqaataani qinersissaagut, Inatsisartunullu aamma ukioq manna qinersissalluta. Naleqqap tunngaviusumik anguniagai kommunimut Inatsisartunullu qineqqusaarnissamut aallaaviusussat partiip siulittaasuata Pele Brobergip siulittaasullu tullia Jens Napaattup ippassaq saqqummiuppaat. Ataguli anguniagai ilai suunersut takusaqarfigilaartigit. Naalagaaffinngornissaq massakkut timitalerlugu alloriarnissamut uagut piareersimalluta qineqqusaarnermi saqqummiisaqattaassaagut. Tassa imaappoq Naleqqami sassartussat taperserpaat naalagaaffinngornissarput. Kalaallit meeqqaninngaanniit ilaqutariinnut utoqqarnut aammalu piniagassat atorneqarnerat nammineq uagut aallaavigaluta pinngortitaq tunniussinnaasaa aatsitassarsiussagutta kalaallisut takornariaqarnermut suliaqassagutta kalaallisut. Immitsinnut aallaavigaluta tallimaallu sineriapput tamakkerlugu. Arlaatigut paasiuminaattoqassappat kikkut sullinnerigut neriuppugut uani ersarissaasimasinnaalluta. Anguniakkat tunngaviusut. Qanoq angussanerigut ataasiakkaat qineqqusaarnermi tikikkumaarpagut. Naleraq sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortaasut Hans Enoksen aamma Jens Napaattoq Inatsisartunut qinersisoqalerpat sassaqqinnissamut kaammattorneqareerlutik sassaqqittussanngorput. Partiitut oqariartuuteqarutta patajaatsumik aqutserusulluta. Taava aamma takutissinnaasariaqarpoq qinersisartunit misilittagalissuit ilinniartitseqqillutik, nalunngisatik ingerlateqqillugit, killiffeqarnermik peqataarusunnerat, imatut paasillugu immaqa aamma pisariaqartitsinerpaaffitsinnut nunatsinni, massakkut piffimmi taama uukkatarineqartiginisugut EU-miit, USA-miit, aammalumi Danmarkimiit, taava ukua misilittagalissuit marluk peqataarusupput qulakkeerniarlugu, eqqortumik suligutta angusaq inuiaat kalaallinut pitsaanerpaat angussallugu. Jens Napaattup Inatsisartunut qinersisoqalerpat politikkimiikkunnaarluni sulisartutut sulilerniarluni siorna aprilimi aalajangernini saqqummiukkaluarpaa. Kommunimulli Inatsisartunullu qineqqusaaqqinniarluni aalajangerpoq. Jens Napaattoq sassaqqinnissamut kaammattorneqareernermini ilaquttani isumasioqqaarlugit akuersilluni oqarpoq. Ullut ataasiinnaq isumasiornagit, kisianni qulakkeeqqissaaqqaarlugu ilumut ataatsimut taamani inissisimasugut aalajangersimavugut kaammattuisoqaqqimmat. Ilumut peqataaqqissinnaanissatsinnik akuersinerallu ilutigalugu suli misigisimavunga inuiaqatigiinni tunniussaqarsinnaallunga. Inatsisartunut qaqugu qinersissanersugut ullulerneqarluni suli saqqummiunneqanngilaq. Angut 27-nik ukiulik arnamik 65-inik ukiulimmik toqutsisimasutut ukioq arfineq-marlunni qaammatinilu arfinilinni Kujallermi eqqartuussivimmit ippassaq sisamanngornermi pineqaatissinneqarpoq. Arnaq 65-inik ukiulik nunami toqungasoq nassaarineqarsimasoq Nanortalimmi politiinut siorna februaarip 18-ianni nalunaarutigineqarpoq. Arnaq nassaarineqartoq toqutaasimanissaa politiinit ilimagineqarpoq. Akunnialuit qaangiummata angut maanna 27-nik ukiulik toqutsisimasutut pasineqarluni tigusarineqarpoq. Angut toqutsinnginnermini arnap allap angerlarsimaffiani eqqissivilliortitsisimasutut, kannguttaatsuliorsimasutut, aserorterisimasutut meeqqamillu 15-it inorlugit ukiulimmik kinguaassiuutitigut atoqateqarsimasutut sisamanngormat aamma pisuutinneqarluni eqqartuunneqarpoq. Angut 27-nik ukiulik aamma toqusup qitornaasiinersimasut taarsiiffiginissaanut meeqqamillu kannguttaatsuliorfigisimasaminut taarsiinissaminut aamma pineqaatissinneqarpoq. USA-p naalagaaffiata aningaasaateqarfia USAID nunatsinni entreprenørskabilu suleqatigiinnerat unittoq Fonden for Entreprenørskab Kalaallit Nunaata siulersuisuini siulittaasoq Jakob Nitter Sørensen tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Meeqqat atuarfiini ilinniarfinnilu atuartut ineriartortitsinissaannut nutaaliorsinnaanissaannullu atuartitsinernut aaqqissuussanullu USAID-imiit aningaasaliissutit atorneqartarput. Ajuusaarutigeqisatsinnik USAID-imik suleqateqarnerput unittoq nalunaarut ullumi tiguarput. USA-mi præsidentinngortup Donald Trumpip peqqussutinik atorunnaarsitsiortornerata tamanna kinguneraa Jakob Nitter Sørensen allappoq. USAID-imit tapiissutaasartut 717.000 koruuniusut erngertumik unitsinneqartut nalunaarummi aamma paasissutissiissutigaat. KNR-ip pisortaa Anga Lynge angerlartitaagallartoq KNR-imi siulersuisut siulittaasuata Nukaaraq Eugeniusip ullumi paasissutissiissutigaa. Tassa KNR-ip siulersuisuini ataatsimiippugut ullumikkut. Ataatsimiinnitsinni KNR-imi pissutsit eqqartorpagut pingaartumik pisortaqarniarnikkut pissutsit eqqartorpagut. Tassanilu aalajangerpugut KNR-ip pisortaa ullumikkut angerlartinniarlutigu, suliap ingerlanerani, suliap ingerlanerani, suu. Angerlartinneqarneq qanoq isumaqarpa? Tassa suliunnaarallarpoq pisortatut. Taava massakkumiissuseqassava? Massakkumi suliaq ingerlavoq. Allamik oqaaseqarsinnaanngikkallarpunga, inunnut ataasiakkaanut tunngasut eqqartuiffigineqarneq ajormata, tusagassiuutitigut. KNR-imi aningaasaqarnermut pisortaq Bjørk Lange Olsen KNR-imi pisortaanerugallartutut ivertinneqarpoq. Timersoqatigiit Kattuffianneersut Qaqortumi sungiusaasunik siulersuisunillu pikkorissartitsipput. Ukioq 2030-mi nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissamut anguniagaq Aalasa suli aallunneqarpoq. Meeqqat inuusuttuaqqallu timersornikkut kajumissuseqartuarnissaat Qaqortumi sammineqarpoq. Sungiusaasunngoriarlunga. Naja Fly timersuutinik marlunnik ingerlataqarpoq, taekwondortarpoq aamma crossfittertarpoq. Timersoqatigiiffinni assigiinngitsuni ilaasortat timiminnik aalatitsilluartuusut taanna isumaqarpoq. Soorlu arsartut, håndboldertut, tilluuttartut, ingerlalluarput. Aamma taekwondo ingerlaarujoorpoq. Klubbi bestyrelsilerinermut aamma. Meeqqat inuusuttuaqqallu timersoqatigiiffinni ilaasortaasut ilaasortaaffimminni tikilluaqqusaallutik misiginissaat pikkorissarnerminni sammisani nutaartaasoq isumaqarpoq. Uku nutaaqutigivai meeqqat pisinnaatitaaffii annermik aallunneqaramik, børnenes rettigheder. Taava aamma sungiusaanermi taakku pingaartinneqaleraluttuinnarlutik. Qaqortumi timersoqatigiiffiit assigiinngitsut peqataaffigisaanik timersornerup iluani qanoq iliornikkut meeqqat timersornikkut aallutaqartinneqartuarsinnaanerat pikkorissartitsinermi qitiusoq Timersoqatigiit Kattuffiata pisortaa Jonas Jensen oqarpoq. Pingaartipparput Timersoqatigiit Kattuffianniit meeqqat toqqissisimallutik pitsaasunik avatangiiseqarlutik taavalu inersimasunik toqqissisimatitsiminnik avatangiiseqarlutik taakkua timersortarnissaat. Taamaattumik aamma tikilluaqqusaatutut misigalutik taavalu ataatsimoorfinnik nuannersunik pilersitsiffiusunik peqataasarnissaat aamma taanna siunertaralugu tassa taanna tamaaniippugut. Opdateerernartarami. Tamannalumi timersortartup aamma pissarsiaqarfigilluarnerarpaa. Nutaat tikilluaqqullugit, tikilluaqqusaasutut misiginissaq. Taavalu sungiusarnermi kisimiittutut ittoornanngitsumik misiginissaa. Taavalu aamma naammassippata, soorlu qanoq ippa, ajunngilaq ila. Soorlu kajumissaarisinnaaneq aamma tassani pingaarpoq. Nunarput tamakkerlugu maanna timersoqatigiiffiit 147 Timersoqatigiit Kattuffiannut ilaasortaapput. Ilaasortat katillugit 9200. Taakkunani kajumissutiminnik suleqataasut maanna 1500-usut meeqqanik inuusuttuaqqanillu aallutaqarluarnerulernissaat neriuutigineqarpoq. Innuttaasut aalanerulernissaannut tunngavoq, aamma meeqqat inuusuttullu aamma aalanerulernissaannut tunngavoq. Tassa ukiuni kingullerni malunnartumik aamma kajumissutsimik suliaqarneq taanna unammillernartorujussuunikuuvoq sinerissami tamani. Taamaattumik aamma meerartagut inuusuttortagut timersortuaannarnissaannik taanna ilaa siunertaqassappat aamma taakkununnga sullissisut aamma qammarsaaffigisariaqarpugut. Pikkorissaqataasorlu pissarsiaqarluartutut misigisimavoq. Soorlu ilaasortanik meeqqanillu nuannersumik misigititsissagaanni tassa taakku sakkussaalluartorujussuit massakkut saqqummiunneqarput. Timersoqatigiit Kattuffianneersut Qaqortumi pikkorissartitsereerlutik ukioq manna aamma Nuummi, Tasiilami, Nanortalimmi Narsamilu taama aaqqissuissallutik pilersaarutigaat. Tassalu unnummut nutaarsiassiissutigerusutagut takutereerpagut, taamaalilluta naggasiinialissalluta. Eqqaamallugu Koda Awards Katuami unnugu ingerlanneqartussaq KNR-imi toqqaannartumik arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassammat. Siullermilli silassamik ilimasaarut qiimmassalaarfillu takutinneqaqqaassapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunngikkisilu.